suafa o le tua tō tasi pa ia o te whatalo whatu. A o wha solo pele la rolangi mo no whisuia inga. Ai mei se ai mea lo tutupu le tātou siu manga a o whilinga ma whai unga whai. O lo o whea ngai ma tō whinga maulurunga I malo. O le whaiwai o le whatu tua I o le tulivae. Tātou tangi sia le while mua le tua. With everything that's surrounding us and all the occurrences of life, the decision making of our leaders that will affect greatly this great nation of America as well as the whole world. The job of the faithful is to pray, and we will pray fervently, not only today, but all the days of our lives. But this is the day that God has made. O le aso na whaia le tue na ia tātou fia ma oli ai. O le awai toi te whale o le tua le whionga le ti akono taitai. Sa whātu o tolie le nāwa I aso o mawai. Langona I foi le anganga whaafutai ona lutia I tātou le loi mata malingi. O no le whaoa. E pele I anganga maloto I le malanga o le maliu maleoti. Ai tō manga me uma I le tuaso I fua. God is good. And all the time. Let's set the tone of worship in our atu for whailanga le leo le tua. Go and share God's love and tell everybody that God loves you. Yeah, and so do I. All the time. In the leile tua. I te mi uma. God is awesome. Let's tell everybody. Tatu tapuai. Let us worship. O le fionga le li na whaia le langi. Ma au uma o iai na whaia le manava alona fafonga. Ia matatau I le li ato uma le larolangi. Ia fefefe lava ia te ia o to uma o eno nofo I le atu laulau. Let all the earth fear the Lord. Let all inhabitants of the world stand in awe of him. For he spoke, and it came to be. He commanded, and it stood firm. Let's pray. We stand in reverence of who you are, amazed at the mighty works you continue to perform throughout our lives. In our heartfelt appreciation, we sing glory to thy mighty name of Jesus. Draw your Holy Spirit upon us. Tutor your children as we go forth in worship. May this service unveil our grateful hearts unto you. Lord Jesus, we pray.
E ifo ma matatau I la wafio le lalo langi ma mea umalava o iai. Ma ofa le loto I ngā wenga siri ese o saunia I lo mātou wola. Ta mā lo whae. Wha upenga ina I mātou e lo wanganga pa iha. E tapa sā ile nei sauninga ua whai. Ia mawalunga le viinga I la wafio. Ai awala mai ai se manuia mo lau whanau whatuatua I le nei tai au. Yesu ke viso le ali I whaolo wa mātou tatalo atuai. Amene ma amene. Tātou I vi atu I le tua o le pese o saunia, e le tātou au whai pese o le viinga I a te ia. Ua ka pakulia ngel kaka awa wa mala awa sao ai pao luli ole la kulau ole kal Kongo nge aso ole veinga mal fafkai le kua ole awa ka ko le fkai ai I kaula au fa pe ngau ka ko fe roi
I vaalo pe o lea moanga nganga. O mai le Samoa. O kalkongunga e whakaiai I vaalo. Isaia. Awa o le vaa e mawhai o ngā ka whiofi. E mawhai o ngā ka ko kalakalangoa. Ia, e mawhai foi ngā whai se whelo inga. Whakai whapengā se la ngonga lingi aso. E whamaile ke nisiango. Ao Yesu lava le whelo inga. E ka kau ngā ka ko mawhawhawai. Ngako ngā e ka eo. Ia. O ngā o ia lava le kasi. Yesu ke viso lo ka ko whaola. Paklo aku le paia o le ka le sia. Su ako le sunga le toina. Ka tua. E maise le mamalu lo lo ka ko nguloko. Fio le whionga le kai whango mamalu o lau. Ia maunga kafa malosi e fia. Whakalofa aku ile. Sofa mangu malo Yesu ke viso le ngai ka eo. Ia kulanga foio. Aso singa le kia kongo. Ia mga luenga whai o ka kou uloku I lewa yaso ma lewa yaso. Sa mo se ava ngoe. So ka ye foi mangisho ka kou uloku. Ia. Ka kongo lo kou whai manguia lau ke lenga. O le mau le whionga ki a kongo ia kuikele ka kou ki ngā mkua ia flora. Ia o lo mauale manguia. O lo malosi lo ka kou ki ngā mkua. Isi foi o kako kaua inga. Ia o lo manguele. Ki ngā maralo, ko inga maralo, ia kumwhai. Ia mangisi foi o halom whangau o lo whapengau whai malanga aku. I ngumamau. O. Whawhekai I la kua. O lewa. Whawho I sia le malosi le whiongali. Ia kong kai. Asio whalasa. Ia sa whapengau ngā whakau kolia foi, mauka ngasngasi, a whakai le lofo le kua, ia leua ka kou whakasi foi ngi aso. O foi le, o fua manguia le, sungal ko inga me whangau, ia mesel lau ke lenga foi o ka kou kawainga. E, kalkongu e ka le sia o le koe, po se lilo I kulanga o whangakao le ngei lau langi ma, kulanga foi o kaua ma, whainga kālo whawhenga ia Israelu, ia Melika, ia mangu mamau. E, kālo kwai, karusanga ka koe kālesia, ia mga kua ifo. E o kou karusanga, whapea foile. Ok, whasinsila foi, kulanga foi o ngako kawainga. Amerika I Samoa malaulangi a koa, ia. Ro whapengā ngā whakau kolia foi, mauka ngase. Kulanga foi o ki ngā mawhainga kāore kingo ia ua le lava le malosi. Mga kua le sunga le pai whiau malolo. Ia ki liai ko whaiongo. Ia whasingo sunga le toina. Ia mangisi o whau kako ainga. Whapengāonga. Whakao kolia mauka ngasi. Ia mese foi le sunga le pai whiau ia rei vele. Ia. Ok kalkongu. Whapengā foi le. Walau pa ia le kua ki ngā ia se kua whingo I whasingo le whionga kai whongo ia poki. Kua I whaisa o mako ainga I Samoa inga whelwhangi o whapengāonga walau lia whai le kua ki ngā mkua ia longo au e lua. Ia le whaeso ka ko whingalo. Ia o le ka ko loko al whingalo le kua. Ia awela ia le pa mangu malve inga ile kua nge kae manguia le sawinga le sunga toina maise le upu folfola nge aso la malolo aku me fafkai alo Alulue. Whaaftai foi le whaatotoa wase moli mau le leitai au. E se foi le whaalongona I le mau le leitai au pe fōlinga maiwa. O tele o nā whaina mo ia langona. Le fianga sa oloto, le mawhana o maftanga sa iai. Ia e peitai wo le o toi whapena ina ono le whinangalo le tua. A o wawa I atu le mātungo fiema le la le leo le whale o le tua. Ona au mai ai leo se to o malie I lo loto.
A wao fōlinga la le lei o le tua. Po le ale po uli ma le whainga tā. O le lalo langi o le oftai ai mai tātou. God is still beautiful people. E le ma whaina forsake. Pe tau ma mau le tua ma oe mau. Me se ai teimi tu ngā o le soifua ma le ola. Ai o maia. Se i tātou wha wau le angango le tāpuai. E ala i le tatalo, join me in prayer. Wa fisopo ai pule. Wau mai le pule po i le pule au. Fa pena fo i le pule au a nga i le pule po. Sa iei le taofi le tua i lo matou lava malosi fa le tangata. E na te tine ia ma taofia le tua le vala au le oti. Sa mātou tuli vai ma wala au i le laua fio le tua. E te apa mai ma la vea ina i la toa e peitai. Ua le whapena ina. Ai ona whamanatu ai lea o le tu stala le tua pe na whamai ai upo a wā fionga pa ia. E iei le aso. Iei le aso soifua ma amata i le ola iei fo i aso e muta ma tinei ai le whamoe moe. E i aso mātou te ata ma fia ai iei fo i aso i le iua le whano noa. Ma le tau whaitangi a we. O le nei la tai au le tuolo o atangi ai lea langona. O wawa, whaoa wha tangata whao mea i le ala. Pe lenga o ainga. Mo onga o maftanga i ni alala ma tu maupea. E a wale whapena aina le nei tai au le tua i lau finangalo pa ia. E le se ua lau wala au ma lau finangalo. Ai a mātou sangai ma le malanga le maliu ma le oti. E le iso mātou malosi. Ai a maia lau file musa i lotu te tele ai. Au maia o le launga le li ilunga le maunga se utu loi mata i le wha moe wha maia amu ia i lātou e whanonoa awa ea. E te alo i o whaiwa le wha maisenga ma le wha mawhan whalanga. Le tuo le alofa e tupu ai le wha moe mai le pongi sama le tu ngā o le ola. O le toi tu manu malo lea le tua wan nofo mana mala mai le lalolangi. E le muta se ola o tangata ke wisiano ne le lalolangi polo no soifuanga. Ai wana o se whaito toa le tua e amata i le wha vavau o lau a fio. E peo ni fitai tunga i lo walo pele o Yesu ke wiso o le taulanga o le wha fitai. O le viinga ia maulea i la ua fio nei se yo i le whawawau. Whaftai le tali mana o te maa. Na mātou whaasoi sā i la ua fio. Se a mai le ta maole nei e ka le sia. Au mai lo na malai o sota inga le tua. Nanda tau tua i oe le tua. Ma loo tau tua i nai pēla ua fio. O maonga ma whanau naunga ia le nama i asu o sola. Ai malo tali manao. Whaaftai lau whaafafongaina. Le alanga o lau whanau le nei tae au. Wa mato sanga i le tua i le nei tae au ma lau auna ti akono tai tae. Ma wa foi tala o le moli mau o le ainga ti akono lo soifua maloloina le autalenga o le kalesia. E ui ana lo fia i mato i le tala o le whaavau ma le whanonoa. Ai whaaftai ta maa. Whaaftai i lo lavea ina o i mātou mai pupua ngā ma sei tianga o le ola. Ala whai mai le nei tae au le tua e le i whaingo fia tala ave ma le tala wha mau o le lalolangi. I se whai unga au se tō whāna nei uiai le whiriwhilinga. O le mātou prestene lo te ia le nei malo. Ia ele mo i se whaalwhaninga o le upamoni lava lea. Ai nao le whieinai ma le whiloto ai. O le tau ima sui le tua e tu lai mai i whiriwhilinga whapenei. Ai tā alofa le to tele o soifua o tō Samoa. O alo ma whanau uma le ngata o Samoa ma le lalolangi o loo i le vaenga au o le nei miteli o Amerika. O i lato e talia le whilinga le tua na whaile asua na nafi. Ai mātou whaftai le tua i te a fio lava i pupua ngā mati ngā o le ola.
E le eise mutaanga o lo walofa I lo mātou nofu atu. O la mātou tatalo e molia I lātou ne ia fusfusia. E malu pui a le tua, le ngālua inga tele o loo whea ngai mai I lātou. Mo ongo le anganga whaafoi mai. Ta liu mai. I le tāpua inga o nuu lotu, a inga, o ma au mea mai. Vi ia la wa fio mo Etena Fou malona malae. O le malae o file mu, le malae o sotanga, o le malae le tua. Wa matu au auna matau tuai I ate oe. If there is a safe haven, God, if there is a sanctuary or a home where we can find peace, it is in the house of you, O Lord. We thank you for the gift of sanctuary, although it is not the church, but it is our safe haven. We know because you recited it. We can come with all the problems of life, unveil them before you, and you give us that everlasting peace that surpasses all our understanding. We thank you for her members. We thank you for their servanthood. We thank you for their faith. And they're glorifying you, O Lord, in all that we do. God, we live in a world that's surely uncertain in times such as these. Our leaders have made a decision, and we firmly believe as Christians there are consequences of every choice and decision makings that we make in life. We uplift our leaders of the world. Grant them unity. Grant them peace. Grant them love. Because their decision affects the thousands and millions of the worlds and the lives that resides in it. Le tua le nei taiao. Leo wā le leo irama. Te le ia talo le maliuma le whanonoa. Toa. Aia. Ta tai atu le mātu vaai le tunga mautu fua. Ne e manu malo mai le oti ma le tunga mau. E ui lava le matui le tua ma le ono le vai o le oti. O la mātou manu malo fo I lava lea pe e o yo mātou temi maso. Au mai alo file mu e whaatoa file mu ai, ma ia mātou wai le loi fonga tutulu le nei vai tau. Wale tasi, wale lua, ai to te le ia tau ainga o lo whaato otolia ia ai o ngase, ma tau si o lato soifua ngase I fale ma ainga. Le tuo le fo maisili, ma to a apa I le pito ofu a lava le nama a to toa. Ine ia wha matu mai le mana o lau wa fio. Ine ia utu pupu wa ine le malosi o lo wha to otoli ai. Le to otele o lau wha nau le tua. Le wha moi moi o le nei e kane sia marona lumanai, wha foi oe tama. Yo wa matu wa ole vai tau wa fa tutunga tai le tua le soifu au una ma le ola tau tua fa malo sia I matou ma fa ma ite ina pelo wanganga yo matou loto ina ia matou I loa ma tau moli ma fa au ma fa malo losi I le ngaluenga we tu ina mai o lato au mo matou lima le savalingo le nei vai aso ta I mua la wa fio e saunga le muai me uma. A tala lua le mafutanga fale whainga luenga o loo tau tua ma ngālu lua I le ninu ifo mai le tua lau manuia. Malu puipuia I lato uma. Ai la langa, ai la lingi ma sa saa whaua mai o au wha manuianga mo Etena Fou. Anga le leile tua ona tangata whaimalanga. Ai meise o mātou whanau lo tui atu pele muri pupanga. Sa ili le lato lumanai maua le manuia tahe au ta maa. Wha manuia ia Etena Fou mo na ainga mo na tangata.
Mātou tatalo le tua le nei vai aso mo nā lumanga. O tō whinga ma wala ulia po le ale ngā luenga ma lona whaatinoina e le mawhai e so mātou malosi ai a wina mailo mana le tua e whaatino ai whaiva. Sau stemi o le a mātou whaalongo, le ase upu fola fola, se la unga oe. La unga oe. Anganga pa iai ngā lua e oe. Ai whaunga ina le vai ma le valea o la wateli. A wale whaivo le li tai au ma le aso. Mana tua o mātou tua oi. Mana tua au lotu me e ka le sia. Yo e, whese se ai o mātou tartanunga. Ia i me se foi a mātou tāpo. Inga e tasi la wafio. Mātou tutu, wha tasi le tua ina i wha lau tele lau malo. Au mai alo o nganga so swani e ta iulu i ka le sia ma au lotu malava. Tama wha manui e le lalolangi. Whaamanui e sae masifo Samoa. Anga le leila o fio i whana umo le larolangi. I le nei vai tau o whauso songa ma le puaponga. O lo sangai mai matou. God, we came here for a purpose. We came here to seek not only your blessings, but we humbly ask for your peace and your assistance in life's occurrences. We're going to draw on your word, but we humbly ask through our prayer. Lighten our burden, O Lord. Realign our path to you, and we strengthen our faith in our walk in Jesus. Nobody's perfect, O God. That is why we come to you, because you are our perfect God. Not only we ask for forgiveness, but we ask that you realign our lives and our path that we choose into the path of blessings that you have provided for us. O a mātou tatalo ia le tua. O ani o mātou vaivainga, lafo inu ule ainga, ai a fotua i mai se taihau. A wau mama ngalo I mātou I le so. A vea pele swafa pa ia ma le mamalo o ke riso Yesu. E mo lia atuai o mātou talonga. I le anganga wha maulalo, ma le anganga wha tutua. Amene. O le pese o saunia lau fai pese, o le viinga I le tua.
Paaftai. Ai, sei tātou whalongolongo. Whaitau au ili, ia fionga tō lau le tua. Ia e tusai fōi ma le wha ngā solo mai pēo le wha moe le tusi whaitawaso. O lo tātou iai pēo le tustala o Isaia le whasifu ma le lima. Ai o le whaipumo mua sei o tu le fitu tātou whaitau whelafua iai. As we continue to follow our church lectionary of the CCCAS, we are still in the prophet of Isaiah 45. We will read responsibly from verses 1 to verse 7. Whafunga maia, ia fionga pa ia o le tātou o tua. O wala uina kuresa, ina te lawea ina Israel. O lo whapeo na whetalai mai o le lii, i le ua whauina e ia o kuresa, o le ua o tau fialo na lima tau matau, ia whato i laloina nuu i ona luma, o te tatala ina fo i sulu ngā titi o tupu, e tatala ina i ona luma o pui pui vailua, e le puni tia fo i whaitatoa. O te fōai atu oe, o loa i le pongi sā, ma o loa lilo o loa i le mea nana, ini e i loa o au. O au lava o le alii, o le vala au i lo lava ingoa, o le tua o Israelu. O au o le li. Ai LEAI lava se tasi e LEAI se atua na o au lava wa ufusia o e. Au e le iloa. Foi por fitu. This is what the Lord says to his anointed, to Cyrus, whose right hand I take hold of to subdue nations before him and to strip kings of their armor and to open doors before him so that the gates will not be shut. I will go before you and I will level the mountains. I will break down gates of bronze and cut through the bars of iron. I will give you the treasures of darkness, riches stored in secret places, so that you know that I am the Lord, the God of Israel, who summons you by name. For the sake of Jacob, my servant, and Israel, my chosen, I summon you by name. And bestow on you a title of honor, though you do not acknowledge me. I am the Lord, and there is no other. Apart from me, there is no God. The words of God. I am the Lord, and there is no other. Holy Spirit, let that resonate in our hearts and our souls. Anganga pa iai feel mai, tapu'e mai, mamoli mai. Ni ia matu nofo i le malamalama. O awa fionga pa ia le nei tai au. Ia I laua fio le viinga le whaamanuma le whaanetanga. Nei se yo I le whaavavau lava. Ono o la au no Iakopo, ma Israelu na ufilifilia. O le mea lea ua uvala uinai oe I lo lava ingoa. O ta ua lo ingoa ae te le iloha. O ha ua le li. Ai le lava stasi. E le ise atu na o ha u lava. O ufusia oe ai te le iloha. Whaama le lima
Isaia fast for malilima. For the sake of my servant Jacob and Israel, my chosen, I call you by your name. I name you, though you do not know me. I am the Lord, and there is no other. Besides me, there is no God. I equipped you, but you do not know me. That's our passage for this morning and our text that I'm going to throw some thoughts out for you and I and us all today. Our theme for today says, there is no other. There is no other people. There is no other. That soothes my soul in my ailing heart today. And that is sufficient for me, just to know that there is no other. Walava le foi tau e fai matalaunga. Walava le fe au family ina mautupupuina le ngalala o tanganga. O le tala i le pule sa loto le tua. Le sila le awa le tua. E tangaloa tusia le tua. I le whaunga ina o le tangata a wālona whina ngalo. E ui ana toa ngau ngau, le tātou sauninga le nei tae, o a au whaita watu wha le mawhau whau. E le lewa se tasio I tātou. E le ofta ia I mapupua ngā, masai sei tiango le ola. Yeah, we come in all dressed in our Sunday best. But when you enter the synagogue in the house of worship, you came with your luggage. You came with your burdens. You came in the house of God today with your hardships. O lo fale pui pui ina I tāua. I sai tianga ese o leola. We are being imprisoned, whether it be a financial issue, whether it be a relation issue, le whaalong tatao tatu whanau, whether it be an occupation that we work at, whether it be a health concern, this ugly term of cancer, whether it be somebody lying on their deathbed, these are the burdens that have been imprisoned us. I feel within my bones that one way or another, everybody here today, and this voice speaking to, we have our own imprisonments of life. We are being held in captivity with the struggles of the harsh realities of life. And we're all seeking a way out. We're all searching for an exit out of our imprisonments. Some of us today, we're drowning in life, but we hide it. God sees it. We are looking for a place of refuge so we can just breathe and take in the air of true freedom. It's unhealthy. Ele o se whaalangona le lei foi le ola palonga, au noa ma se sao la tonga. I le vaitemi o ne pukanesa. Mai na ia fausia I Papelonia o pau mea. For mai na li ato ai le ai o Papelonia. Nebuchadnezzar, he constructed in Babylon hundreds and hundreds of years ago bronze gates that surrounded the city of Babylon in the late 7th or early 6th century. Babylon back then was a powerhouse. They were like America is today. Babylon back then, nobody wanted to touch and deal with them. Its city was fortified with metals. It surrounded and it covered and it protected
the city of Babylon. But the only difference because in our story says that God's people were trapped inside Babylon. God's chosen nation were trapped inside Babylon. They were closed in behind those gates with no way out. That's our background. O lo tatu yei pe le tusia le perfetta o Isaia. Le vanga le tusio le perfetta Isaia e. O le lo perfetta Isaia ma alanga i le motu tangata. O lo yei le fa moe moe fo wa umana ta pena mawhaia le tua. They are in prison, and we have Isaiah standing before them, that God has provided a way out. I learned off a bronze medal. Apa mamea. Ili teimi tu ngao le ola Israel ai fo mai po ina mai ai le alanga leo le perfetta se wo saunie le tuolo fa moe moe. Mai te tono le ai o sei tianga ai alanga le perfetta fa mai wo lasta mai le asolo tau le leia. E tu sa loto ai o to manga e se atu le tafeanga. From their suffering, from the endless tears, daily tears of their lives, the prophet stood up within the gates of Babylon and he said that the day is drawing near of your true freedom. Baloanga Isaia e anga I melo tutupu le lumanai ai leo matafsanga I pea Israelu mapupuanga matinga. I teimi o le to ilalo ma le pongisa. Le alo fa le puipuina I lato I te tonu o pa o mea Babilonia. Ai alanga I na I Isaia le valo anga nei. O perfetanga nei. I manui o le nuu ale tuolo fa tali mai le lumana. People, see whatever challenges and trials of life that we are facing, the tribulations and hardships that you are encountering, see, you need to speak life into it. You need to claim the God. Claim God that this is not our final destination. This is just for a moment while we're being processed. This is just a minor setback prepping us for a major comeback. Speak to your mountains. Ave ile tua le o ngā tutonu o popua ngā matu ngā o le ola. I whai upu ia na tātou whaitawina, wa o ai walo anga Isaia, mai o lewa o whauina, le tupo o kuresa. Whai o kuresa la tu lai mai ma, o la tu e whatuina mai le malo o le tua. Mai o kuresa leo la ia tu e whafoisia le nua le tua, ma toi ati nae. Le nu filia le tua. Kuresa. Cyrus. Who is this? Why would God use Cyrus? Cyrus is an enemy. He's a foreigner. Ele o tangata nu. O tangata mai fafo. I live my lewa anointed by my rescuer. Ala me wala mai ele tu tangata Israel e fai manato deliverer. But why is for an enemy? That's God. Pule ale tua. For my tala le matua. Wa fai ngoina oi. I tell you iloa. That's God. You may not believe in him, but he still uses you. If it's not our life, but it's God's life. Just be pliable to be used. Cyrus. Why would God use Cyrus to be anointed rescuer? This draws me to another message I want to get across for us today. See, sometimes we're surprised by whom God sends to help. Especially when they are different from us. This passage from Isaiah describes God making
unexpected choice of aid to the people of Israel. Israel who's suffering in exile. They believed that God had a promise to send them a Messiah, to set them free. But they never imagined it would be Cyrus. People. We all have our deliverers and our rescuers. But they even come in the forms of our enemies. The people you least expect help and assistance from. But God uses them to show everybody, not only them, you, me, us all, that I am God. I use my own characters, not you. Ye mafinangalo ay oya ilona faungaina. For my upole perfecta feta lai mai le tua o kuresa lea, the foreigner. Kuresa lea wa o tau fia lona lima tamatau. If ato ilaloina no uma yona luma ma o titatala ina sulunga titi o tupu, ia ma o tatala ina o yona luma o pui pui vai lua, e le puni tia ai se faito toa. O le fato ilaloina leo malo te leo papeloni, ia ma asuria, the foreigner, kuresa. Malo sa faatapeina ma fato ilaloina ma o le tua. Ai for mai wa uina ile tua le lima o kuresa. Wana fato ilaloina no uma yona luma. O le tau fia o le tua le lima tamatau o kuresa. That's the sign o le failonga leo le tua. E na te fato no for lau i le fa moi moi ola o le tangata soifua. Ma le tangata wana filia. It's God, people. It wasn't Cyrus. Remember that. Yeah, he used Cyrus, but it was God that allowed Cyrus to work. It will always be God, never us. Ai le ngata ile fo mai e na te tatala ina sulunga titi o tupu. Fo mai si upu mai fa pe foi pui pui vai lua. O sulunga titi o futau i o tupu. They're the armor of the kings. O pui pui vai lua fo mai o faito toa ia, o le entrance ia, o surrounding nations ia. Ai fo mai le tala, e open e le tua le melea. E te tala e le tua ina ia wha whaingo fi ai, ma wha toi lalo inai, e kuresa mana au o ia malo. Whapea i leo le angango Isaia. O a ulawa. O te savali atu i o runga. O a ulawa o te whalau le leina pui pui. O te nutini nii i pui pui o apa me mea. Se o te ngauia foi o wha mau o a mea. The words of the prophet prophesizing and telling the people what God is doing. In usage of Cyrus. I will go before you. I will level off the mountains. I will smash down the gates of bronze. And I will cut through those bars of iron. Lata manino le tua e tu ilumo kuresa. Fumaya o mea ma poe poe fa tasina e ia. O mea ma apa me mea na te ngauia manutini ni ina. O le fatuso le tua le pao le tua le malosi e na te fato i laloina ai o malo o le alo saiti ai no nuu. We see here the power of God. God set out to rescue his people from their imprisonments in Babylon. Au le ato manino fo i lea o le tua na te langa ina le tato i lalo. O le whaasoa fo i lea mo i tāhua, awa o le ata whaasoa lea, o le tuana te tū whaasao loto ina i tāhua, mai seisi ai te anga ia lo mawhatia ma tau mia i tātou le nei tai au. Pāwale mea i au tau sila fia, wana le liu le tua i ngā luenga maanga wha le tua, mo lona nuu, for mai le tala, walangona Israelu le Salamo. Wai le Israelu le anganga se toi foi i le tuo leola.
le kerigmanga le tātou whamoemoe, le tawalunga fo ile nao le tātou launga. God releases our imprisonments when we, you, everybody here, when we repent and we return back to the Lord faithfully. Yo ele no ue le tua le leitai au, se wha mafola fola le tua patu uma le ola. E wha lau le leia le tua o ala o le ola. E wha lau ngā tasi na le tua o whita uma le ola. O lo of taiai mai tā ua. Na o le nei, sa ngā iane ai o le tai. Whaliu mai le tātou manga. Foi mai le tā malua papa. Fo mai ale manatu au tu. LEAI lava se tasi. Yes, indeed, oh God, we glorify you because there is no other but you. Wa wina mai ele tua. Just to secure that people. Just to prove his point. A wina mai ele tua. O lona alo Yesu Kiriso. Mai o ia lena savalia yo tātou luma. O lona soifua fo mai o lena wha lau le leina mea mau poe. O lo sanga i mai tā ua. Fo mai o lona maliuna nutinini i ai apa mea. O lona toi tu manu malo. O lena ngā ui ai fili ma wha mau o mea o leola. Se wa levo na sai tia ma palonga i tā ua. Le alofo le tua le mawai. Le alofo le tua na whatino le sa tauro. Ina ia ta tala ilo no tanga. Ma tuu wha sao loto ina oe maa. LEAI lava seis. LEAI lava seis. There is no other. Le tua o lau pule lea. Whaftai wha malo. I lau a fio peo vi inga. Nei se i hoi le whawawau. Pese.
O le tūlai, o le tangata ua whaasaulotoina. Ua e te talaina le tua o filifili wa o mea na tau miai le soifua. Wa a mai le soifua o lo walo pele I lo na maliu ma le toitu. O le o sauloto ai mātou I lo whaavavau. A o le saulotonga. Le e mātou fiatongi maa I le nei saulotonga. I le whaalau teleina o le tala o le whaaolotanga ta maa. Ia o le ala leo le tūlai. O lau taulanga leo sa sau. Sau ni e lau whanau I le whaatuatua. Ia o ngā mo le ngaruenga. Whapa ie le nei taulanga. A ia sanga whaamanuia I lato o sau nia. Ono Iesu. Amene. There is no other. Good morning, church. Good morning, church. There is no other. Se le matango fio le ne asu. Ia ele whaia se whamatalanga. Ia sola ia I tua nganlu whatawa. Ia e whaleo se anganga. Leo tātou whane o le atua. E se fo I le marosio le ne aso. So noa sunga toina le ne aso. Whalunga le aso leo tele atoina. Powerful. Leo fo le upu le ne aso. Se le tāua. Le ngona fo nāua maua le ne tae au. Ia uae sa whātau tolia. Ia le atua sisili esi. Sa ia leanga leo whanau, ta māmatina leo whai ngā luenga o le kalesia, whamalo whaftai. I leo se tautalanga le nei aso ia o le ngā luenga, ua maeo na ini whavau, le wholasanga le talan lei, le upu whola pe na mana waina e lana wauna. Ta oso aila ta whai ngā mlanga, ia le nei vai tau le whai ngofie. Ale lalo langi vevesi. Te lele soifua o mai mau. Taua. Vevesi le lalo langi. Ale nuu o le tua. Ta nofa. Ta mawhanau o Samoa lo I ta whao taua. Ta alofa. Ngā luenga le nei asu. Ia e manatua o mai la tau. Toi fōi mai le manuia, tātou wheloa I le fifia. E ngā luenga whai pēa, ia se tautua Etena Fou au whawhonganga Samoa. Whamalo whaftai, tātou whai tāpo inga le ne aso, I lunga pēu lea, nau whawhonganga meselo tātou nulotu. Wō mai masani, ia whaiona tātou whai tāpo inga I le tua. Leo wa whawhonga le pule ne aso. Ia, wa lua aina tā whai ngā malanga le nei. Vai tau, vai le leo vai msue le nuu lau sunga le toina. Ka mālo whaftai, ngā luenga marwhi au le nei aso e le whai ngofie. Wa mamana ina pēa le tua ngā luenga. Wha aloa ina pēa ia wāne whi au mara ngā luenga. Ono tautua ina ai. A mea ia le whitai tunga le nei aso. Tā aso ai le kālesia ma Samoa. Le nei whai ngā malanga le whai ngofie. Tanga leile tua au lua matua, ia wā le whianga I pēa mga luenga. Nei wholwholanga le nei aso, whamole mole ti a kono, tātou whamoe moe, whamanatu o tu pēa o nge ngalo, ia tātou saunga lea lo whaia, ia whatau nu mai le lau whamole mole, whailoa mai le te tai le maftanga ta mā, ia whamole mai le maftanga ta mā, matau lea, ia wā whamoe moe le nei aso, mai whalalo, whaftai. Toi whasiria se leo le, hamanuianga ta mau nu, wā fwoi le, whala whea ngai ma tātou nu, e ala mera nau ona. E ua utura i atu ana le,
tātou la flafonga foi mo nei aso lo whanga solo pēr le anga leir tātou ka le sia tau singa ngā ruenga. Nesi na yo tātou ai ngō whao mai, ai ngō whai mea so o Tofaeono, tolu se lau tā la. Tinaia flora apsia se lau tā la, wha se lau tā la le. Anga le lei mo tau singa ngā ruenga o lo ngā solo mai pēr whaftai. O lau leo leo, me aso na nafi, ono asfur fitu tā la, whaftai tele lau leo leo. Tātou sene. Tamato ina i lua se lau tā la, suna o ia mapsua sa wao lima sfu tā la, se whalasa ri tā eo lua sfu tā la, o tima mai se lau tōru sfu tā la, o ne tau talatu tōru sfu tā la, tau tainongo leo, lua sfu tā la, tu auto rua vasa, wha sfu tā la, te o li sue se lau tā la, momoniua, tongiola lua sfu tā la, in whai mea so o Tofaeono, lima sfuta la, lua tastu tele, lua sfu lima tā la, kele singa tango, lua sfu lima tā la, te romi sa le fua, lua sfu lima tā la, te iki la lio, lima se furu tā la. Tina ngaluenga, lima sfu tā la, Rose marwhanau, lima sfu tā la, manungo leo sfu tā la, maikalongo leo sfu tā la. Malani lua vasa lima tā la, mana tua le li lua vasa lima tā la, tina amalua papa na malu lima tā la, se prina pulu marwhanau tolu sfuru tā la. Whātupunuu, Malepeai Tofaeono, lima sfuru tā la, Ailao M Tofaeono, lua sfuru tā la, Moe Fiaseu, lua sfuru tā la, Jasmine Faulalo sfuru tā la, Anderson Laiafa sfuru tā la, Janela Siaopo, Pepiui sfuru tā la, Sani Siaopo se furu tā la, Loretta Slade, lua se furu tā la, Latania Coleman, Curtis, $50, whaftai, thank you. Malia Fauatea, lua se furu tā la, Caroline Snyder, lima se furu tā la. Tātou sene o le aso le nei, tasi le afe, lua se lau se furu ma lima. Ia, o le, lau o atu le leo, tātou taita. Wale, na lofa le atua le whea au le aso nei mana ia tele le, whea au le aso nei man vaitau nei. Ai, ile tala le aso nafi, mana ia i o le whea au. Alau leo leo, se le ilari tūle. Le na mai tātou mawhtanga le, mana ia mo le saun man manu. Ta tia umaia, whawhita auri whafo. Tātou o mai manu malu e. Mau e mafu whaunga le lei, ma mau wale tati. Tali fo nā lo walanga lue, wa e teme fisiringi ai na whai mai e tātou tina. Wana mea lenga le lei me whai e tangata leanga ai, tangata whaale le lei ai. Ai whaale le lei me whai tangata meo le lei. Tusa uma tātou pēa tātou mai manuman. Te ele o tātou manuia e maua pēa tātou mai la nganga le, lau lau o whaafitai lima foa. E o tau foa i martou ngā pātia. E ale ua maua tono manu malu, whaafitai tele mo mole hanga le lei. E uni lei nisi o le lotu. E ale vai atu tō mau man minusia. E ale ua maua le tari le asore nei. Le tātou te malo losi ua pēa tātou manu malu le atua. Vi ia le tua le aso. E a ua o ngā fura le mai tātou manu manu. Fua whanga vai asore nei o le family night o tātou e kālesia. O lea ua o li mai mo le nei māsina ron tuata lua. E ala fo e lea o le nganga ole, whaafitai, tātou sira whio ma tātou nuu, lastona i nei, ia tātou family night. Ia ole, vaengalonga lua tātou sailinga ole ne tausanga. Ia ole sira whio ma tātou tau a inga tātou whamoe. Ia efo i la ia ma tātou nuu o tātou mai. Ia leo wala uri atu tātou e mai sa pai tātou family night. Ole, taimi lea mai kalena le. Tātou e kālesia o le lua a le ala atua tite e tua le whār tātou whamoe. E longo atua e tātou ngaluenga tātou whaamalalosi. O ia wanoa tātou family night le aso. Tōna i nei. Ia tātou whaamalalosi ma tātou family night. Tātou taulanga re nu ese. Ia olo o leo li mai o September. Tātou nā ma tātou nu lotu. Taulanga nu ese o leo li mai. Ia manisi fuanga ole tātou nu o le a whaala wiloa atu pēa lungo tātou penga ia forfolanga mo nei vai tau
ia o so atu nā maranga vai vai, pa manuia le tua ele, tātou nuu, ia arumanga mfufuanga le neiva yaso, no nā ngale leifa manuia tātou mātua ngā ruenga, maiso tātou nuia o marolo atu whaftai. E eile pomu leo la a whaapā ili maftanga ta māma le whanau tamba. I o la sale mo mua ia, whawhautu i umar whasa. O nei le lolotu, mai si le sao mo mua. Mā lo ngā lue, mā lo whai o le whaivo le tautua. O aso nei o le o toi whai ngō fie, le au nanga i le tua. A wafo i o taungu tāle soifuanga. Tele mea whai tutonu o whale mainga. Ia me se ai fōi le tau singa o whanau. Ai lea lava le. Whawhola mai peo lo o tau wanga le lei. O lea lava lo o tau tau manatu pe i le tuoma le ngā luenga. E le manuia o tau le ngutu le tau talatu tulau. Au le tuoma le na sila whanga lea. E na te sila fia le leilo tau tau tinga. O ia na te tutongia o tau. O ia na te whamanuia ia tātou. O le tatalo le whaiwhi aumalo na to lua. Sanga whaamanuia le nei no. Ia sa saa mai whaamanuia, ma le lingi mai whaamanuia le tua. I le nei no. Ma ia whao ngā ina pē le tua, ma pule au i pē le tua. I le nei no. E le leile silsilane le tātu ta iala whaamanmole. Tele ngā luenga lo whea ngai ai. Nās whaleile, ia to ia foi le tātou lau ele nei, ia o le wha moe moe. Si o tēnā o tonu ma whafo po whea e tautua. Ia ele sa ilinga manuia wha manmole o whanau le atunu. Ia o lea wa whilia le tātou malai, e o mai e wha mau popo. O lono winga, le ia wha ta mama wha tina ia te oe alo ma whanau ia le atunu. O lea o mai e wha ngā le tātou whale se lātou sa ilinga manuia. E tātou mafuta fo i malatou i la stonai. Atoa i mala susa. Ia, le leile ka le sia o le tātou wha maala losi mai a watu nisi folfolanga i le vaiaso mamua i lai tūtua ngia wha le matanga luenga ma le ka le sia o hau. E to e sea i maua e le leifo i vaitau. Ia ai, o neina wha ngataile le aonga susa, whaile malolonga wha naua aonga, malolo mai whaiva matiute whawhai aonga i mese o whanau i le o aoina. Ia o le a whaia le malolongo to ea e mai tātou i le whamanatunga o le masino o kuso. Ia se i aulia le nawa i tauna watu i fo inisi o whaalinga. Ia wafo i alumanga o le ngā luenga le nawa i teimi. Ai mo le so. Ia le nawa sau no atu asi whamanmole maftanga tama. Ia mese i fo i tātou whanau tama. On sai mai. Ma ea folfolanga le teitei pese, ia tātou nofo, ia umale no fo lea. E le umi fo i tātou, le nofo mai le tala moa ia mātua na fi uma, le tātou whateiteinga, steak ma lobster tātou. So if you want to eat a steak, you want to eat a lobster today, ia o mai practice. O na ia lusi sil fale. Ia ai wale lei, ia manuia le whamoe le neva yaso, anga le lei le tua. Tanya, thank you so much for your donation. I know you're doing it through the doors of Etena Fou, but it's for God. And we ask that God replenish and bless you. And we ask that only for you to bingo, but try to give some bingo to my wife and I on this side. Whaman losi mai le tālonga le kālesia, whaman mole la singofua ma la stofi. Ia mo tātou ele i sila mo tātou vava ai. Ia lau I whelele ma singe le mawhatanga tina. Let's give a big round of applause for the tinas. E a mata tae au le whaungaina. O lono winga, tu lau le tāpo inga ma le sauninga. Ia snack bar tātou ngā lunui whatasi. Ia o vaingu ma little snacks, candies and chips. O le a sau mai uma le masingi le atina. While the snack bar does the rest. Whaman mole. Ia ai o le a tātou whahiu le sauninga I le tatalu. Ta māua tau walunga le wha moe ma le whaatasinga o lau e ka le sia I vi inga tau I ate oe. Na matu o mai au tu vai, sa ili to manga ma le fsoswani, ina ia lango maluina le nei vai tau o whao sosonga, ma pupua ngalo sa ngai mai matou. E o ina whaoa le tele o le soifua ma le ola le tua le nei vai tau,
ai pule au mai pea la o fio. O le a, tala lua le fale. Ia inga luenga te toe wha le sapati, a o le au te lenga, o le a mātou foi o mātou aiga. Tau sia i mātou i lau wha vavau. Le neiva yaso molo na savalinga, mua au muri au lau o fio i me umba. Tau au ina le soi fua o lau whana uma i le larolangi. E ale i le alofa pui pui o lau o fio le tua, le tamā le alo ma le angang paia. Ai whaailo mai pēr mo i mātou. Le alofa silisili ese o lau alo pele o Yesu le keriso. A o le wha mai senga ma le wha alo tutele. E maua mai lea i le ngā luenga o le anganga paia. Ia mau lea ia i mātou māso uma. Nei se i o i le wha vavau lava. Amene.